Heddiw yma, da ni'n gweithio ar y cyhyrau'r ysgwydda, a mae David eto wedi cytuno i helpu ni allan. Barod, David? Da ni wedi gwneud yr ymarfer yma 10 gwaith. Ffwr ni. 1, 2, 3, 4, 5, mynd reit i lawr, 6, 7, 8, 9, 10. Da iawn, sefyll i fyny efo'r un pwysau. A dyn ni'n gwneud allan, 9, 8, 7, 6. Da iawn, David. 5, 4, 3, 2, ag 1. Da iawn, gollwng y pwysau. Efo hyn, da ni eisiau dipyn bach ysgafnach. Os da chi eisiau cael ymlaen efo'r un pwysau, mi gywch chi. So fydd yn neud rwan ydy ymlaen ac yn ôl. Sefyll i fyny. 2, 2, 3, 3, 4, 4. Gwasg ar y top. 5, 5. Da iawn. 6, 6. 7, 7, 8, 8. O, mae ysgwydda ni'n llosgi fan. Dod yn ôl i fewn lle chi ddarfod. 9, 10, 10. Da iawn. Nôl i dechrau. Syth iddi os da chi allu. Eistedd nôl yn y gadar. Ffwr â ni. Ti'n barod, David? Cofio. Orffwys rhywbryd ti'n angen. 1, 2, 3. Techneg da. 4. Reit i lawr. 5, 6. Da iawn. 7, 8, 9, 10. Da iawn. Nôl i fyny. 1, 2, 3, 4. Da iawn. Cofio'r techneg na. Cofiwch. Gwch chi orffwys rhywbryd â chi'n annan. 8, 9, 10. Mae'r ysgwydda fi'n llosgi fan. So'n gorffwys o fanna. David, gyd i cario ymlaen os ti isio. Mynd pan da chi'n barod. 1, 1, 2, 2, 3, da iawn. 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Gwasg ar y top. Teimlo y cyhyrau'n gweithio. 8, 8. Da iawn. 9, 9, 10, 10. Da iawn. Wedyn, sy'n ni'n neud hyn adra, 10, 20 munud, gorffwys pan da chi'n angen. Neud hynna 2-3 gwaith yr wythnos, bwyta'n iach, a mi gwch chi corff gwych. Triwch o.